Mayakuru ensoko chinsa isato tugochaka no roboti rugoichania rukubwatia ase ensemo ya Cathedral Mwembe ewodi ya Kisi Central moichano nigo ichane marogoba ya rero maiga yomubere bumongino yo mugotoka gotindekire ase ensemeyo ase ekeriage kageire no kubwatikana no kongusana kubwanchani korengana no mugambi bwe location ya Nyaura mwisho yumanyakaine buna Johnson Nyakundi nigo bono aenekiria yonsi asate abire nigo omubiro yora chigotindo kurwari tukoria ankyo nekera abanyanyimbo abamubekire byara umugakoyomo uyo okageire goikirania hege korekyo hase ange emetie nyeberiga yaetire kirori abo baringa ase chinsemecho nigo bono basangire igoro yege korekyo kyogoichania mono asomori kitopetu machini anyara ko baga kurubwateria na nachi kurubwateria ase ritukoria ankyo kero omubiro yora chiko bago gochakiwa senchira bene korende ye negati ye chinkwana chiri asanga negati abananchi kurwa sensemei Ngasenaro mongino yo atindekire basirende goikera bono iga ntukunyara goteba esababu yagera mongino yagatoka siriti obogima bwae na keri kiagera agasira na gotindekwa twatigeire serikali digere eunenkia mangana ayo tumanye nga mongina nga kiasiriti obogima bwae na ndega ikirango eniwe kubori kwane gocha ase abamenyi ba Mwemba iga naliko basabanga mo baba tohereru kiagera bone serikali ya take over ekoro boringori bwabo igere to report yerengiya ekogera era tumanye sababu yagera to mungino yasiriti obugima bwae abonta tegotebanga kulingana no mubiro yegera twajorigereria no mubiro okororokana nga konyo usarekire oene tigwange emetie nyebere yaetire ande ndaite ko suspecting agero kende chinga kiech twarenga ase training chinga kina checho mongino yo uranyora asiriti obugima bwae na koenigwa sabono tiga basaba batohereru tigera to serikali libagari ororo ekoro boringori eto report yere complete igoro yogo sira ku mongino Gondi ara rusibwa ase bono iga marogoba ya bono mongino yo tariko nyara kurusigwanse ekiagera omubero ekonyora usarekire naende etimu eri yachire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro baadi baisiringa omubiro uyu nabo baisa gotwara some infections chira ba affect ogotigo goikera mambia digere experts bande bache baranyare go weximu omubiro ya senjere ngiya utarete madharande ase bari barabe bakuyishugurikira mukagiru onde tayo tubwata ase bono iga ekiagera mongino ino yo mubwa bwabamenyi bekenyoreke naende aiga asatoka no abo komenya ase barenge obosani no mugakonde baba bakora abanere oyo tari omongino etura confirm nga no mongino lakini no musani oe so ndokunyara goteba nga omukagiru naro it's until investigation yakorirwe eretara igara tumanye komanya nga omukagiru ningo oyo nya musani oyo gusira gale oyo minto bwe nyombe nke no mnale iga abarugi baye nanyome to mukungu mutangani iga asirete ke kim kwete nada njane tamani kanje muno yasira